Juara dua. Kali. Lomba pinang pipit kategori dewasa perempuan. Kimura dua, kencang dikit. Tenang dulu, sabar dulu. Weh. Fadlan, Fadlan, seng boleh di sini. Sana, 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 sana. Seng boleh, seng boleh, seng boleh. Duduk, minggir, minggir, minggir. Ah, gitu, gitu. Lalu, kategori dua. Haji Anti, mana Haji Anti? Haji Anti. Coba baca-baca sedikit. Coba. Satu. Weh, awas! Weh! Atur, siap-siap, atur, atur. Yo, tuh. Laki-laki dolo, laki-laki. Parampuang packing dolo. Laki-laki dolo, laki-laki. Parampuang istirahat dolo. Laki dolo. Kok bisa ka sana? Dilan, Dilan, jang di blakang ini. Artis, ah. Iya, kau detail. Jangan detail. Mangarti sa, tandang seng masu. Semifinal Rocky dari juara satu. Rocky dari Happy. Iyo. Iya. Woi! Ade! Woi, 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 woi! Hei. Bisa pung ade. Se. Iya, siap, siap, siap. Lima kali lai bonus, panitia barang. Messi! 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 Yang laki-laki siap, laki-laki. Laki-laki nanti siap. Mama kalupa di sini anak-anak. Penasaran sa bagitu.